73-inik ukioqarpoq. Peqqissimissutigeqisaminik inigisani annaagamiuk angerlarsimaffeqanngitsutut utoqqalisariaqalerpoq. Isumaqarpunga aaqqissugaanerusumik iliuuseqartariaqartoq kommunalbestyrelsi. Taava angerlarsimaffeqanngitsut amerlatigisut. Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Nalunaarusiat kingulliit malillugit nunatsinni angerlarsimaffeqanngitsut 500-juupput, taakkulu amerlanerpaartai Nuummiillutik. Taakku ilagaat 73-inik ukiulik Louis Hansen. Naak eqqissilluni utoqqalinersiuteqalersinnaasimagaluarluni maanna ukiarluni issilermat sumi tamaani unnuiffissarsiortariaqartarpoq. Silarlulluni issittukasiugaluartoq tupermi ilaatigut suli sinittariaqartarpoq. Anorlertinnagu ajunngikkaluarpoq. Kisianni anorlersumik iluamik siniffiunnginneq. Nipiliortarnermi anorlersumik. Ajoraluarpoq sumiiffeqarnani. Louis Hansen 73-inik ukioqartoq ukiup affaa sinnerlugu angerlarsimaffeqanngilaq. Naamik, imminiiginnaavoq. Angerlarsimaffeqanngitsut pillugit nalunaarusiaq naapertorlugu inuit 500 missaanniittut angerlarsimaffeqanngitsuupput. Louis Hansenip soraluaa Nuummilu ilaqutatuaa Pauline Christensen naammaqqartumik ineqarami ilaqutaqarlunilu angaminik inissaqartitsinngilaq. Nuigakku tupia atseri imaattarpunga. Eqqarsaatinik imaaliallappunga. Eqqarsaat takorluukkanninngaanniit annernarneruvoq. Louis Hansenip tupeqarfia illoqarfimmut ungasiarpoq, issippallaaleraangalli unnuiffissarsiortariaqartarpoq. Tassa marsimi unnuakkut sarisaartuaannalerpunga. Kissassimarniarsaralunga unnuakkut. Louis Hansen aalajangersimasumik ineqarsimagaluarpoq, ukioq mannali Danmarkimut nuukkaluarpoq, qaammalli ataaseq qaangiutiinnartoq Nuummut uteqqippoq angerlarsimaffeerullunilu. Peqqissimigaluarpunga kisianni nammineq piumasarigakku. Nammineq pisuuvunga. Uani anisikkama. Soorunami tassani killiffia artornartarpoq. Louis Hansen A/S-inimi iseritsimilu inissarsiorpoq. Inissarsiortullu amerlaqimmata Louis Hansenip kommunimut saaffiginninneri maannamut kinguneqanngillat. Soqutigineqanngitsutut misigisimanarpoq. Taama ukioqqutsigigaluarluni. Politikerinullu maanna qineqqusaaleruttortunut angerlarsimaffeqanngitsorpassuit aaqqissuussamik ikiorserneqarnissaat kissaatigaa. Isumaqarpunga aaqqissugaanerusumik iliuuseqartariaqartoq kommunalbestyrelsikkut. Taama angerlarsimaffeqanngitsut amerlatigisut. Taavalu qinersinissaq saassavarput. Qinersisartunik ataatsimiititsinerit nangillugit unnugu Sisimiuni qineqqusaarneq TV-kkut raatiukkullu toqqaannartumik aallakaatinneqassaaq. Qineqqusaartut partiinit tamaaneersut Sisimiuni qinersisartunit nunalu tamakkerlugu qinersisartunit Facebookikkut SMS-ikkullu apeqquteqarfigineqartassapput. Sineriammi qinersisartunik ataatsimiititsinerit tallimaasussat aappaat unnugu mannak tassa Sisimiuniit aallakaatinneqassaaq, siulleq tallimanngormat Ilulissaniit aallakaatinneqartoq. Taannalu Sisimiuniit imaluunniit Ilulissaniit aallakaatinneqartoq pillugu naliliisitsilaassaagut Steen Lund tamassa. Qujanaq. Oktoberip ulluisa 24-ni Ilulissani qineqqusaartitsinermi ilaatigut oqaloqatigiilluta piareersarnitsinni eqqaavat qineqqusaartut Qineqqusaarutiminiit sinaakkuteqarpallaannginnerat taallugu. Qanoq taanna paasariaqarpa? Tassani qineqqusaartut malinnaaffiginerani eqqarsaqqajanerami kikkorliinikut Inatsisartuni qineqqusaarlutik sassartut. Kikkorliit imaat socialeqarfimmut immaqaluunniit aalisarnermut tunngasuni agguaavimmut allaffimmiutut atorfissarsiorlutik sassarnersut. Tassani Landstingimi suliarisartakkat taakku saneqqutaaginnarlugu neriorsuutit allaffimmiut suliassaannik tamakkuninnga neriorsuutinik sassartaarisut taakkua taamatut immikkoortikkuminaatsillugu pivakka. Ilaatigut aamma soorlu tunngavilersuutaasinnaasunik amigaateqarlutik, qineqqusaarnermi oqaaseqartartut uparuarpatit, atagu una assersuutigisoq takulaariartigu. Tassa imaappoq killeqanngitsumik aalisartitsinissaq ilissi ammaakkusupparsi pisassiissuteqassaarluni. Suu, immaqa aalisarnerit pisassat ikalilaaginnassapput taamaallaat pissutigalugu inoqasuersaarluni sinissinnaanngortussaagami. Soorlu taamatut ila, soorlu pisassiissutinik killeerutsitipajaarsinnaanermut eqqarsaatit. Ilaatigut tunngavissaqarpallaanngitsunik taavaatit. Soormi taava? Tassani neqanngitsutut imaat Pinngortitaleriffimmi annersuussaqartarput. Taakkua ilisimavaat soorlu qalerassat eqqarsagaanni qanoq kinguaassiortartut, qanorlu amerliartorlutillu ikiliartortut. Tassani annertoorujussuarmik aalisartut isigisariaqagaat. Tassani aalisartut kisimik isaanninngaanniit isigalugit aalisarneq ingerlanneqarsinnaannginnami. Aamma uani partiit ilaasa eqqartorpaat qanoq ililluni eqqaanerneqartartut arlaatigut aningaasarsiorfigineqalerusinnaanissaq, kisianni eqqaaneqanngilaq qanoq taakkua naleqarnerulersinneqarsinnaanersut. Tassuuna aamma naleqarnerulersitsinikkut aalisakkat tikiussorneqartut aamma imminerlutik naleqarnerulissammata. Oqaloqatigiinnitsinni ilaatigut aamma eqqaavaat soorlu tusagassiortut isaasalerlugu mangianerusinnaanerat qineqqusaartunut taallugu. Taanna qanoq paasariaqartoq eqqarsaatigaara? Tassani eqqarsaatigivara uani qineqqusaartut ilaat arlaannik neriorsuutinik saqqummiussigaangamik, isaasalerlugu oqippallaamik alaqqiinnarneqartarnerat tassani itisileqqunneqarneq ajorpoq annertunerusumik qanoq ilillutik taakkua neriorsuutit anguneqassammata. Suut suliniutit tassaniissappat taamatut anguneqassappat. Pingaartumik Inatsisartuni sinaakkusersuutissat qanoq ittut pilersinneqassappat taamannak anguniarneq ingerlanneqassappat. Tassani immaqa itisilinerunissamut aqqutissaq. Maannakkut tassa toqqaannartumik Sisimiut timersortarfianut attaveqarpugut. Arnaq Steen Lund tusaavat, qinersisartunik, qineqqusaartunik mangianerusinnaaneq taanna ilaatigut taakkartorneqarpoq. Taanna Ilulissaniit unnuk siulleq qineqqusaartinissaq kingorna eqqartorsimavisiuk imaluunniit qanoq periuseqassavisi? Tassa Steen Lund uani oqaasia isumaqatiginngitsoorneqarsinnaanngilaq, ilumoorpoq qineqqusaartut taamannak immaqa ilumoorsaanngitsunik qineqqusaaruteqartillugit isornartorsiornerusinnaavagut soorunami aamma tamanna eqqartorparput piareersarsimallutalu. Qineqqusaartut mianersuuppallaarpisigit? Tassa qineqqusaartut immaqa siullermik mianersuuppallaartutut oqaatigineqarsinnaavoq, tassa oqarnittut Steen Lundip oqaaserisaa isumaqatigiissupilussuuarput, kisianni aamma qineqqusaartut apeqqutit akinngikkaangatigit sukkasuumik ingerlaqqittariaqartarpugut, apeqqullu tassami piffissaq uani paariniartorujussuusarparput aallakaatitsineq piffissalersugaammat. Aamma aallakaatitsineq piffissalersugaavoq, kisianni tassa unnugu Sisimiuniit imaattoq toqqaannartumik qineqqusaartitsineq ingerlanneqassaaq. Ilulissani qineqqusaartitsineq ingerlanneqarmat qaleralinniarneq tupinnanngitsumik aammalu takornariaqarneq, takornariaqarfissuummami eqqartorneqarpoq. Unnugu Sisimiuni suut eqqartorneqarsinnaanissaat naatsorsuutigissavarpummi taava? Tassa assigiinngitsunik eqqartugassaqarpugut, ilaatigut aningaasat nunatta karsiani atornerlunneqartarsimanerat tikikkumaarpagut, aamma siusinaartumik soraarnerussutisiallit tunngasut tikikkumaarlutigit sinneri immaqa qilanaarutigiinnarsinnaavasi. Arnaq kiisalu Stine Lund, qujanaq periarfissaqarfigigatsigut. Tassalu tassuugu nalunaaqutaq arfineq-pingasut qeqqaniit Sisimiunut qinersisartunik ataatsimiititsineq toqqaannartoq raatiukkut TV-kkullu aallakaatinneqassaaq kiisalu qallunaatut qinersisartunik ataatsimiititsineq nalunaaqutaq 10 qeqqaniit aamma toqqaannartoq aallakaatinneqassalluni. Ukioq manna sinerissap qanittuani saarullittassiissutit 15.000 tonsiusut nungulermata aqaguagu oktobarip 30-ani saarullinniarneq unitsinneqartussanngorpoq. Ulloq taanna aamma saarullinniat aalisakkerivinnut saarullinnik tunissisisinnaanerat unitsinneqassaaq. Aalisarnermi atortut ulloq taanna qaqinneqarsimassasut Kalaallit Nunaanni aalisarsinnaanermut akuersissutinik nakkutilliisoqarfik nalunaaruteqarpoq. Qaqortumi suluusalinnut mittarfiliassatut pilersaarutigineqartup tungaanut aqqusiornissaq juulip qaammataanili Naalakkersuisuniit 20 millioner koruuninik aningaasaliiffigineqartoq suli aallartinneqanngilaq. Aningaasaliissutit ukioq naatinnagu suliffissaqartitsiniarnermut aningaasaliissutaammata Kommune Kujallermi borgmesteri utaqqikatalerpoq. Qaammatit marluk utaqqeqqinnianngilagut. Aqquserniornissamut utaqqikatappoq. Suliarimannittussarsiuussineq ingerlanneqareernikuuvoq. Suliarinnittussat nassaarineqareerput aamma isumaqatigiissusiorfigineqareerput atsioriikkamik. Suliaq paamaarunneqarluni massakkut avatangiisinut pisortaqarfimmi ingerlanneqarnera uagutsinnut naammaginanngilaq. Aqquserniortoqarnissaanut Naalakkersuisut aasaq juulip qaammataanili 20 millioner koruuninik aningaasaliissuteqarmata suliffissaqartitsiniutitut suliarineqassasoq aalajangerneqarpoq. Kajumissaaginnarsinnaavagut pisariaqanngitsumik kinguarsaaneq piunnaarlugu suliaq aallarteqqullugu aamma massakkut ila ukiulerpoq nunarput taamaammat suliap ullut tamaasa kinguartinneri ullut tamaasa kinguaattoornerunermik kinguneqartitsisussaapput. Aqqusiniliassaq takisuujummat avatangiisinut pinngortitamullu sunniutaasussat nalilersorneqaqqaasanersut misissorneqassammata kinguartitsisoqartoq oktobarip 16-ianni avatangiisinut pinngortitamullu naalakkersuisoqarfimmi pisortaq Søren Hald Møller Qanoruumut oqarpoq. Aalajangernissamullu tunngavissat tamarmik piareersut Kommune Kujallermi politikkerit isumaqarput. Suliaq nalilersugassaq aamma taama angitigisinnaanngimmat isumaga naapertorlugu aalajangiinissamut tunngavissat tamarmik pigineqareerput taamaammat suliaq aallartinneqarniarli. Ullunilu qaninnerni aqquserniornerup aallartinneqarnissaa Kommune Kujallermi borgmesterip suli neriuutigineqarpaa. Naatsorsuutigaarput Inatsisartut akuersissutigeriigaat, Naalakkersuisut akuersissutigeriigaat, kommunalbestyrelse kommuneplaniliornermini aamma akuersissutigeriigaa, aamma kingusinnerusukkut pisortaqarfiit assigiinngitsut akuersissutigeriigaat, taanna maannakkut aallartinneqarnissaa pisariaqavippoq. Suliassaq sumut killinnersoq pillugu avatangiisinut pinngortitamullu naalakkersuisoqarfimmiit oqaaseqartitsineraluaratta ullumikkut iluatsinngilarput. Nunat Avannarliit Siunnersuisoqatigiit Nordisk Råd aqagu Stockholmimi nersornaasiilerpata nunatsinneersut immikkoortuni assigiinngitsuni pingasuni innersuunneqartut allanit pissanganerussagunarput. Juaaka Lyberth atuakkiani naleqqusseruttortut pillugit innersuunneqarpoq. Atuakkiortoq Katrine Rosing aamma grafikeri Nina Spore Kreutzmann meeqqanut atuakkiaq Nasarteqqialik piginnaasalik pillugu innersuunneqarput. Pingajoraat suliniaqatigiiffik Saligaatsoq avatangiiserik pinngortitamut avatangiisinullu nersornaaserneqartussatut innersuunneqartoq. Ataqqinninneq sumiippa? Apeqqut taanna juullilernerani ammartakkami sammineqassaaq. Ammartagaliortut Nuummi inuusuttut siuarsartut ornittagaanni Nuiffimmi piareersaasiuleruttoraat alakkarterpagut. Ataqqinninneq pingaaruteqarpoq suleqatigiinneq pitsaasoq anguniarlugu. Juullernissaanut ullut suli 57-iupput. Ammartakkami ataqqinninnerup ujartornissaa Rosa Olsenip pisariaqarsoraa. Angalasarnikuuninni takusartakkakka tassa annertulaartorujussuarmik ataqqinninneq pieriartornera malugisimagakku. Taamaallunga qanoq julekalenderimi ataqqinninnermut tunngassutilimmik tulluarsoralugu taanna toqqarsimavara. Rosa Olsenip juullilernerani aliikkutassiatut isiginnaagassiaqanik suliaqarnermini Agathe Lyberth suleqatigaa. Isiginnaagassiami nissiaqqat pingasut pingaarnerpaatut inuttaapput. Tassa pinngisannguamik taakkua nissiaqqat pingasut ujarlertassapput ataqqinninnermut suliffeqarfinnut, politikerinut, politiinut, inuinnarnut, biilertartunut, inuinnarnut aqqusinermut naapittakkagut taakkua, taakkununnga ujassavaat ataqqinninneq sumiinnersoq. Orsakkami maalioriarlunga tamunga nimersuakku. Aallakaatitassiami inuusuttut isiginnaartitsinermi sungiusartut ataqqinninneq pillugu isiginnaartitsissapput. Juulli suli ungasiaraluartoq piffissaq aggersoq ulapittussanngorput. Tassa maannakkut piareersaavunga juullerpaluttunik filmiliorujorlunga. Tassa massakkut ulapittorujorujussuussaavagut aamma una pilersaarusiutigisimassuugaluarutigu ukiuni kingullerni taamarsuaq ulapissanngikkaluarpugut. Piffissaq kingulleq atorlugu ulapputigigatsigu ulapittorujussuussaavagut. Ilaagaluarpalluunniit nalusara ilaa inuk. Rosa Olsenip tusaramiuk KNR TV-mi ukioq manna juullimut ammartagaq nutaajunani aallakaateqqitassaasoq aallakaatitassiorniarluni aalajangerpoq. Taamaalilluni juullimut ammartagaq minutsinik tallimanik siususseqartoq juullip qaammataani KNR TV-kkut malinnaaffigineqarsinnaassaaq. Ataqqinninneq. Juullimut ammartagaq KNR TV-kkut aallakaatinneqartussaq alla tassa INI 24-miittut taanna 2005-imeersuuvoq. Uagullu 2005-imiunngitsoq aqagu oktoberip 29-ani 2014-imi maanngaanniit nutaarsiasseeqqikkumaarpugut aasiit. Qinersisartunik ataatsimiitsinerup aallartinnginnerani silamik ilimasaarut Kassaaluk Christiansenip saqqummiutissavaa, unnussiorluaritsi.